suara. Thank you, mentor. Ya, Saya mau tanya ini sih, bagaimana caranya kita mempertahankan rangkaian yang sudah mulai terbentuk supaya kalau misalnya kita kan lagi udah satu nih udah mulai terbentuk. Lalu kita mau fokus yang kedua dan yang ketiga. Tapi bagaimana caranya supaya yang satu ini tetap meletup gitu loh. Jadi jangan malah yang pertama ini jadi malah surut seperti itu. tak berapa faham soalan. Budi?如 OK， 他是讲这样哦，他现在在 build 的这个第一线、第二、第三、第四哦，怎么样给他固执哦，不要给他的这个成功了才但是会死掉啊，慢慢会死掉，要给他保存这样子怎么样？ Berapa lama Xiaojian masuk BE? 7 bulan. 7 bulan. So 7 Iya. bulan ada downline yang sudah mau mati. Kalau yang kalau yang apa nggak berkembang sudah ada. Jadi ambasador lalu udah diam gitu, nggak bergerak. Tapi kalau yang maksudnya yang rangkaian yang sudah mulai terbentuk nih kan sampelnya di tempatnya Milanda ya. Maksud saya kalau misalnya saya sekarang kan lagi build yang kedua, yang ketiga gitu kan. Nah, itu yang pertamanya ini gimana caranya supaya mereka bisa berkembang, jangan karena saya kedua, ketiga lalu yang ininya jadi surut gitu loh. Jangan ragu-ragu ataupun jangan jangan curiga. Jangan curiga dengan apa yang Xiaojian buat 7 bulan ini. Jangan curiga. Sebab Anda sudah jadi CCA. Anda sudah ada bantu downline Milanda berkembang. Betul tak? Yeah. Jangan apabila bertemu dengan yang tak baik, yang mereka tak mahu dan sebagainya, cabaran-cabaran ini lepas tu curiga dengan apa yang Xiaojian buat sebelum ini. You tak akan dapat cara baru untuk membina rangkaian yang kedua dan ketiga, tak ada. Kami ajar dari hari pertama hingga sekarang cara yang sama. Bagaimana bermula. Bagaimana bermula Xiaojian boleh tahu tak apa langkah-langkah dia? Berapa langkah Xiaojian? Bagaimana bermula? Sistem kita. How to start? How to start? Yes, how to start berapa langkah? Pertama kan ya sharing. Habis itu pakai produk. Sharing bukan. Enggak, maksudnya gimana? Saya belum paham. Bagaimana how to start? Sistem topik how to start kan mengajar kita berapa langkah. Berapa step? How many step? How to start the system education? Bagaimana bermula? Kan ada satu topik panggil bagaimana bermula. 7. 7. Langkah pertama? Beli pakai produknya. Ya, betul. Bagus Okey. Ya. Itu adalah cara. Kalau you tanya bagaimana membina rangkaian yang kuat, sehat kan, kita mesti buat semua asas cerucuk, basic. Apabila Anda sign out satu orang masuk dalam rangkaian Anda, you bantu dia, you bawa bimbing dia mengikut sistem ini. Basic. So basic apa basic dia? Bagaimana bermula adalah satu basic. So you pastikan you biar downline yang mau buat tu dia ada pakai, dia ada guna. Apabila dia pakai, dia guna, dia ada belajar tak? Ada masuk kelas tak? Langkah kedua belajar Langkah ketiga apa? Langkah keempat semua itu adakah dia ikut? Kalau downline ikut, dia akan grow, akan berkembang. Kalau downline tak ikut, dia stagnan ataupun dia berhenti di situ saja sebab dia tak ikut. Dia tak buat benda yang basic. Betul tak? Betul. So kalau you tanya saya cara-cara, semuanya 7 bulan ini Xiaojian sudah menguasai. Cuma downline Anda tidak ikut. Betul tak? You tengok downline yang lemah, yang kecut,
mereka semuanya tidak buat ikut sistem. Kan? Kalau misalnya downline-nya nggak bisa ikut Zoom karena jamnya bentrok. Zoom. Ya, Zoom tidak bisa sahaja. ikut Zoom. Bisa. Karena waktunya tidak sesuai. Oh, so you buat Zoom yang sesuai dengan dia. Dia sesuai biar waktu you buat Zoom dengan dia. Zoom tak semestinya syarikat biar Zoom. Zoom adalah di tangan Xiao Jian sendiri. Tangan Xiao Jian sendiri. Xiao Jian boleh tiap-tiap hari buat Zoom dengan dia di masa yang dia sesuai. Faham tak Xiao Jian? Ya. Jangan terikat dengan waktu syarikat Malaysia. Lepas tu you biar downline yang rugi. Kalau dia adalah downline yang proaktif dan sangat mempunyai minda berjaya, mungkin dia akan adjust dia punya masa untuk masuk Zoom syarikat. Tapi masa ini dia masih belum. So siapa yang lakukan ini? Xiao Jian yang lakukan. Oke. Xiao Jian buat Zoom dengan dia, cerita bagaimana bermula dengan dia, cerita Aurora Golden Sheet, Aurora punya Falling, cerita BU, cerita produk, buat Zoom dengan dia. Oke, mantap. Saya tengok Xiao Jian ada ramai downline. Kan? Iya. Kalau ambassador biar lain pun ada lebih 10. Iya. Tapi semuanya nampak tak ada mendalam. Betul. Ada satu hanya baru saja satu yang Milanda yang menjadi diamond. Lepas tu dia punya downline. Rangkaian ini mula mendalam. Satu sahaja, betul tak? Iya, betul. So, bagaimana Xiao Jian membantu Milanda? Ada keyakinan untuk membantu dia tak, Milanda? Sebenarnya sih sama aja dengan yang saya selama ini lakukan ke downline yang lain. Cuma di downline yang lain itu mereka selalu bilang IBO-nya itu cuma mau pakai aja, nggak mau menjalankan peluang bisnisnya. Ada juga yang sudah menjalankan setengah jalan hilang, nggak dicek, tidak dijawab katanya. Orang yang miskin ramai ke orang yang kaya ramai, Xiao Jian? Kenapa? Orang yang miskin ramai ke orang yang kaya ramai? Biasa aja, nggak kaya nggak miskin, biasa aja. Di Indonesia orang yang miskin ramai ke orang yang kaya ramai? Miskin lebih banyak. Miskin lebih banyak kan? Ya. Kenapa mereka miskin? Ya, mungkin kurang giat berusaha. Kurang giat berusaha. Otak mereka ada sesuatu yang tidak, otak mereka tidak ada fikiran-fikiran ataupun pegangan-pegangan orang kaya ada. Betul tak? Xiao Jian adalah golongan ya, betul tak? Ya. Kan? Paham. Above average maksud dia golongan-golongan yang berada. Okey tak? Sudah hang ke? Ini key point dia akan hang. Tadi sedikit tadi hang nggak kedengaran. Okay. So Xiao Jian adalah golongan-golongan yang berada yang lebih tinggi berbanding lebih tinggi di Indonesia dari segi pendapatan, dari segi kekayaan apa yang you ada, dari segi status dari kawan-kawan tu semuanya di atasan. Enggak semuanya. Bukan Anda sendiri, Zen. Ya, saya sendiri kan. Yeah. Indonesia ada ramai bawahan. So Xiao Jian, apa bezanya orang yang bawahan tu, orang miskin tu, tak berjaya tu berbanding dengan orang yang kaya? Betul tak Xiao Jian? Betul. So, apabila Anda dapat business partner yang mempunyai otak orang yang berjaya, senang. Betul tak?
Iya. You tak payah ajar, tak payah ubah banyak benda, dia pun sudah ada. Contohnya macam Xiao Jian sendiri. Xiao Jian sudah menjadi CCA. Kenapa mau jadi CCA? Ada orang paksa you jadi CCA tak? Usaha sangat rajin cari orang membina rangkaian. Ada orang paksa Xiao Jian berusaha tak? Enggak. Ada. Kenapa? Okey, Xiao Jian biar down line. Kenapa nak tolak dia? Tolak dia jalan sikit. Tolak dia jalan sikit. Kenapa ya? Ni. Saya rasa Milanda bukan orang yang you tolak dia jalan. Tolak dia jalan, betul tak? Iya, bukan. Milanda adalah jenis yang sama dengan Xiao Jian. Iya. Okey ya. So, di Indonesia ataupun konteks Xiao Jian ada ramai yang seperti Xiao Jian, seperti Milanda. Ada lagi ya. Ada. Nah, cuma mereka belum nampak peluang BE. Betul. Mereka buat benda lain. Betul. Itu saja. So, Xiao Jian, you kena buka minda mereka bagi mereka nampak peluang BE. Di BE ada banyak benda yang berbaloi, yang sangat baik, nilai sangat tinggi untuk mereka datang BE. Kenapa Xiao Jian mau datang BE ya? Apa motif? Apa motif? Apa motif? Apa yang Xiao Jian mahu? Cuma mau bantu kakak saya aja awalnya. Ya, masa itu mula-mula cuma nak bantu kakak saja. Tapi sekarang you buat loh, you cari kawan, you cari membina rangkaian loh. Kenapa? Apa motif? Apa dorongan? Apa kekuatan di sebalik tindakan-tindakan itu? Ya, karena kan saya seorang direktur utama, pemilik perusahaan. Kalau saya sampai menjalankan bisnis MLM, itu di mata orang-orang itu terasa yang sesuatu yang memalukan. Jadi kalau saya sampai nggak berhasil di bisnis ini, saya bukannya benar-benar memalukan diri saya. Jadi ya saya harus berhasil. Untuk membukti kepada orang lain. Oleh itu you buat. Ya, seperti itu. Jadi saya ya orang kan lihatnya seperti lah, kok saya mau ya jalanin bisnis seperti ini? Ya saya harus buktikan kepada mereka kalau saya memang bukan cuman iseng-iseng yang nggak ada tujuan, tapi memang benar-benar ya saya mau buat ini, dan kalau saya mau buat ya saya harus sampai paling atas gitu. Bukannya cuman biasa-biasa aja. Itu yang pertama sih. Nah, tapi Paling setelah menjalankan ya saya akhirnya tahu, oh ya saya bisa bantu banyak orang. Saya bisa bantu teman-teman saya yang punya masalah keuangan gitu kan. Jadi mereka bisa terbebas. Habis itu ya juga ternyata sharing-sharing ini membantu orang sembuh, juga membuat kita happy, membuat bahagia. Jadi ya itu sih yang saya dapat. Oh, sampai sekarang you sudah dapat happy, kegembiraan apabila berkongsi. Ya. Jumpa kawan, cerita dengan dia Aurora, nanti dia pakai, dia baik, dia sehat, you happy. Iya, betul. You tolong mereka dapat ambassador, dapat ECA, dapat DCA, nanti mereka ada duit untuk beli mobil, mereka ada duit untuk beli rumah, you happy. Betul. Tapi nampaknya sekarang belum ada yang berjaya di bawah Anda. Ya, udah mulai. Pasti bisa lah mentor. Oh, saya tak happy. Belum happy lagi. Mentor, baru-baru ini dia dapat satu kunci daripada DCA Conference. Yang soalan yang ditanyakan kepada dia, Anda juga founder untuk syarikat sendiri. Mengapa Anda nak usahakan BE untuk founder yang lain? Jadi apa kunci yang Xiao Jian dapat? Iya, jadi saya setelah ikut conference, saya udah merasakan BE itu bukan perusahaan orang lain, tapi perusahaan saya sendiri gitu loh. Jadi saya bukan lagi membesarkan perusahaan orang lain, tapi memang saya membesarkan perusahaan saya sendiri gitu. Ya, memang kita punya pikiran memang macam itu.
PE adalah satu platform untuk merealisasikan impian apa yang kita mahu sendiri. Kan? Kita biar result adalah bergantung kepada berapa usaha kita membina bisnes ini. Ya, sangat bagus. Dan kita ada banyak support lah di BE. Kalau you founder sendiri, you support you sendiri saja. You kena fikir, you semua you kena buat. Tapi di BE, kita ada team. Produk, logistik, semua. Kita ada support dari belakang. Mentorship. Kita ada untuk menyelesaikan masalah-masalah manusia dalam pasokan. Semua kita work as a team. Ini lain. Dan kalau kita work as a team, kita boleh pergi lebih jauh lah. So ini bezanya antara BE dengan you sendiri punya business loh. Sebab itu kita boleh ajak ramai yang business owner untuk bersama dengan BE. Sebab bukan senang untuk menjadi satu business yang tradisional. Bukan senang. Banyak unsur-unsur risiko-risiko yang ada kena hadapi. BE dengan yang lain. Dan satu lagi adalah BE mempunyai budaya yang baik. Budaya, kita ada budaya, kita ada pendidikan yang baik. Itu bukan mana-mana tempat ada. Kalau you kata nak cari duit kan, mungkin ada banyak tempat yang masuk lepas tu dapat duit. Peluang dapat duit kan, mungkin ada banyak di luar sana. Tapi di mana tempat yang selain daripada dapat, you dapat spiritual, kerohanian, kebaikan dari segi spiritual lah, rohani lah. Ini yang susah di luar sana. PE adalah satu-satunya syarikat yang terbina pada 4 tahun dulu. Kita berasaskan elemen ataupun unsur ini. Kita membina bisnes kita di atas nilai murni. Ini PE dia lah. So kita kena buat benda yang sama loh. Kita kena buat benda yang betul, yang baik untuk masyarakat. Ramai buat bisnes MLM, direct selling, jualan langsung, mereka punya matlamat adalah duit. Kan? You tanya kawan-kawan di Indonesia sana, mereka yang buat bisnes ini, yang pertama mereka tengok adalah duit. Tak salah dan tak betul. Bukan salah dan pun bukan betul semua, okey. So kita kena tahu kita buat BE, kita boleh dapat duit, boleh dapat income. Tapi setiap duit yang kita dapat itu kita rasa happy. Inilah BE So kita founding leaders semua kita sudah ada hati yang sebegini. Spirit pegangan yang macam ini. Tapi RCCA ataupun CCA, leader-leader yang kami bimbing, Ruth, Saujen, Tina, Tina betul. Tina adalah Huingo bukan? Tina adalah Tina adalah upline Huingo. Tina adalah Agustin. Tina Sutanto adalah Agustin. Okay. So Tina adalah Agustin. So adalah Xiaojen biar upline. Kan Xiaojen you biar upline Tina. Kenal tak? Bukan ya? Bukan upline Xiaojen ya? Bukan upline langsung. Ya. Cece-nya Fung Fung, upline-nya direct upline, lalu Fung Fung itu Huingo upline-nya, baru naik ke Tina. Yalah. So bahagia Xiaojen. You ada ramai. Nenek moyang di atas untuk bekerja sama sebagai satu pasokan. Ada perselisihan dah berlaku. Kalau ada ramai upline tu, ada tak?
Enggak. Tak ada oh. Okey. Sebab makin ramai orang, makin ramai mulut, orang confused. Sini cakap sikit, sana cakap sikit. Oh, gosip sikit. Wah, pening kepala, betul tak? So, Xiao Jian, you okey ya? Ramai-ramai upline tu you tak ada masalah ya? Enggak masalah. Okay. Tak ada masalah, bagus. Sangat baik. Sebab apa yang saya risau adalah apabila semua upline Xiao Jian biar kepala sudah jadi besar. Tahu bagaimana bekerja sama dengan upline tak, Xiao Jian? Kontak upline. Upline Anda adalah kakak Anda. Oh. Iya. Setiap hari bagaimana berjaya di BE? Kenapa tadi ada nge-lag? Gimana? Okay. Kenapa? You contact upline, you biar kakak. Tiap-tiap hari contact you biar kakak tanya bagaimana berjaya di BE? Enggak. Kenapa? Saya nanya hal yang lain, yang urusan keluarga. Yes. Sebab kakak Anda tidak aktif dalam BE. Betul tak? So you contact biar kakak tanya urusan keluarga, tanya khabar, baik sentiasa ada bercakap, kan itu yang gembira, very happy. Tapi you nak tanya upline yang berjaya, betul tak? Upline lagi siapa? Hui Ngo. Iya. Ada kontak Hui Ngo, tanya bagaimana berjaya di BE tak? Enggak. Kenapa ya? Lepas tu lah Sulasti ya. Iya. Enggak kenal. Enggak kenal. Tak kenal ya, itu Hui Ngo punya upline. Iya, maksudnya tahu. Saya tahu itu upline-nya Bu Hui Ngo, tapi saya nggak kenal. Ya, baik. So itu semua adalah keluarga. So tanya apa yang biar kabarkan. Okey. Lepas tu mereka biar upline, you kena tanya kabar. Macam kita jumpa itu kita punya bapa saudara, datuk lah. Itu apabila jumpa mereka kita kena tanya kabar, apa kabar baik. Oh, saya adalah cucu cici Anda. Yalah, so ini adalah yang you kena kenal loh. Tapi saya susah mentor, soalnya saya introvert. Jadi saya biasanya maunya orang tanya saya duluan. Saya kalau mau nyapa duluan malah saya mikir. Jadi tiap kali mau nyapa orang saya mikir. Apa yang mau ngomongin gitu. Saya juga bingung apa yang mau diceritain. Oh, saya tak berapa faham apa soalan, apa masalah Anda. Coba minta tolong Ibu Ruth atau Budi. 他是讲他是 introvert 的人，所以他如果要叫人啊，他比较喜欢人家叫他先，因为他不知道要讲什么话，人家叫了人这样。Okey lah, itu biasa. Kita kan yang penting kita sopan santun, kita sopan santun, kita respect kita punya upline, tak kisah kita punya upline buat ke tak buat ke, macam mana pun kita respect kita punya upline, kan? So itu adalah basic lah, basicnya kita bagaimana menjadi seorang yang disukai ataupun panggil apa? 这个叫做礼貌，讲礼貌。sopan santun katanya. Ya. So ini adalah ajaran-ajaran yang kita kena ada di dalam rangkaian. Bukannya ajar Xiao Jian berapa duit you dapatlah berapa. So saya rasa itu penting. Tapi kalau tak happy ya dalam rangkaian kan pun tak ada makna. Betul tak? So itu yang saya tekankan. Saya rasa sangat pentingnya untuk menunjukkan satu rangkaian yang mempunyai hubungan yang harmoni.
So itu sangat penting loh. Oh, apabila jumpa saya macam tak ada soalan nak tanya saya kan? Sebab semua masalah sudah jadi bukan masalah. Pertama kali mereka jumpa mentor Sen, mereka sangat kancang, sangat terlalu excited. Sebenarnya perjumpaan kita adalah kita kenal, kita supaya lebih faham, lebih kenal antara satu sama lain. Saya dengan Xiao Jian boleh terus kita berbual-bual melalui Zoom ini. Saya boleh tanya Xiao Jian punya latar belakang, kehidupan dan sebagainya, kan? Setelah itu saya tanya kenapa Xiao Jian mau buat BE. So Xiao Jian sudah jawab sebab nak bantu kan, nak buktikan, nak bantu. Okey, sangat baiklah, satu motif yang sangat baik. So seterusnya adalah membantu you punya downline, itu downline yang percaya anda membantu mereka berjaya, betul tak? Betul, kalau mereka nggak berjaya, saya nggak mungkin bisa berjaya. Jadi saya pasti harus bantu mereka. Ya, so senang saja. Kita nak bantu mereka berjaya. Yang penting kan ekosistem kita tu untuk bekerja sama dengan mereka loh. So sekarang you tengok Xiao Jian, you biar rangkaian ada Milanda. Itu satu rangkaian yang sangat aktif lah. So membantu dia membesarkan rangkaian dia. Dia punya Karin, dia punya Si Jadi, dia punya Rina, semua downline dia yang aktif. So adakah Xiao Jian turun untuk membantu? Ada tak? Ada. Kalau sama downline saya termasuk sering kontak. Okey, kontak itu adalah asas. Tapi ada sistematik punya Zoom, lepas tu latihan, Zoom, party latihan, teman dia pergi jumpa dia punya prospek tak? Belum. Ada tak? Jadi selama belum you kena bincang dengan you punya downline. Xiao Jian, you kena bincang dengan you punya downline, kena ada satu sistem, satu lengkap punya planning bagaimana you membantu dia untuk berjaya. Faham tak, Xiao Jian? You kena bincang dengan Milanda ya. Okey, bulan ini apa target dia? Dia targetnya ya memperdalam 139-nya. Apa target dia? 139 bukan satu target. Memperdalam. 139 bukan satu target. Bulan ini apa target dia bulan ini? Milanda. Apa buat Karin ECA? Karin mau jadi DCA. ECA ya. Bulan ini dia jadi ECE. 3 line. Ya, ECA. Ya. Oh, Karin mau jadi ECA. Lepas tu? Habis itu Lilianda RCA. Lilianda mau jadi RCA. Lilianda mau jadi RCA. Xiao Jian, Ya, betul. Iya, ya. Line yang ketiga? Siapa? Oke. Yang ketiga Sujadi mau jadi RCA. Sujadi jadi apa? RCA. RCA. So dia ada satu ECA, ada 2 RCA ya. You tengok ini ada target yang sangat jelas loh. Okey. So bagaimana anda biar masa untuk Milanda bantu dia menjadikan target ini menjadi kenyataan bulan ini. Adakah anda sudah bincang dengan Milanda dan anda sudah pergi ke Karin? Karin bekerja sama direct dengan Karin untuk jadikan Karin menjadi ECA. Ada tak? Baru ke Milandanya.
Maksudnya? Saya baru bincangnya sama Milanda. Lalu kemarin udah sama Lilianda sudah. Okey. Yang Karin belum. Okey. So sebenarnya you kena cepat untuk jump, untuk turun ke Karin. Sebab satu rangkaian kita akan turun kunci ataupun bantu 4 key person. Apa yang saya nampak adalah Karin adalah key person kepada Melinda, betul tak? Milanda. Ya, betul. Okey, so Karin, Ya. Karin you kena tangkap Karin, you kena bantu Karin directly. Directly bantu Karin supaya Karin boleh menjadi ECA. Barulah Milanda, dia ada masa yang lebih pergi ke Jojadi, pergi ke Lilianda. Lilianda. Yes. Nampak kan? So, Okay. apabila you pergi bantu Karin directly, anda boleh berbincang ataupun membakar balik ke Milanda atas dia punya upline. So, apabila Karin you direct membantu dia, anda akan sangat cepatnya untuk dapat bawa Karin punya key person. 4. Faham tak? You punya minda kena ada 4 ECA. Dari Melinda, dari Karin, dari Rina, mungkin Rina dia bawa tu ada. Dalam tempoh 3 bulan kena jadi. So itu adalah tindakan mendalam. Oke. Bukan sahaja berhenti di atas Milanda sahaja. Semua Milanda punya downline, anda pilih orang yang paling betul. Orang yang paling betulnya adalah orang yang seperti anda. Dia mau berjaya, dia mempunyai kesudian belajar, dia mempunyai impian yang sangat besar mau berjaya. Lepas tu dia sudi belajar, dia sudi korbankan masa untuk buat bisnes ini. So you pilih orang yang macam ini, terus pergi membantu dia. Buat banyak hujung party, jumpa ramai-ramai dia punya prospek. Kena pilih orang yang boleh keluarkan banyak prospek. Jangan pilih orang yang sentiasa bagi tahu anda upline, saya tak ada orang, saya ada masalah. Kalau orang yang macam ini, dia boleh belajar dan berkembang di dalam sistem, tapi bukan you punya key person. You punya key person tak ada alasan, tak ada orang cakap negatif-negatifnya. Semua yang cakap negatif-negatifnya, you boleh bantu mereka melalui sistem. Faham tak, Xiao Jen? Adakah Milanda sentiasa cakap negatif dengan anda? Enggak. Ada kan? Sebab dia key person tu. So, di bawah Milanda tu ada siapa yang macam ini? Siapa dia macam ini? Itu adalah sikap ya. Sikap ini sangat penting. So, siapakah downline Milanda yang mempunyai sikap yang macam ini? Karakter yang macam ini? Positif, bersyukur, rajin. Siapa dia? Karin. Ya, orang ini sudah betul. Turun. Jadikan Karin tu menjadi ECA. Di bawah Karin tu kena ada 1. So you kunci 4 orang. Faham tak, Xiao Jen? Ya. Jangan semua orang pergi sentuh sikit, pergi buat sikit. Nanti semuanya nasi tu semuanya tak masak. Masak sikit, tutup api. Masak sikit, tutup api. Bakar sikit, tutup api. Semuanya tak masak. Jangan. Okay. Faham tak, Xiao Jen? You punya masa sangat berharga. Apabila you tolong punya downline, contohnya Milanda, Milanda, yes. Milanda tu, adakah apabila anda sudah latih dia, sudah cultivate ataupun ajar dia, bagaimana bermula 3S, contohnya selling, sponsoring, servicing. Ada you cerita elite seminar tak? Elite seminar. Ada. Okey apabila anda ajar ataupun cerita elite seminar di dalam rangkaian Milanda, pula. Milanda. Okey adakah Milanda dia immediately ya, segeranya dia pergi cerita di dalam rangkaian dia yang kedua dan yang ketiga. Jadi
ataupun Liliada, ada tak dia buat benda macam ini? Kena remind dia sebab dia sudah okey, dia sudah tahu, you sudah buat bagi dia nampak. Okey. Dia kena buat di dalam rangkaian dia kedua dan ketiga. Dia kena buat tau. Kalau dia tak buat, dia tak independent. Milanda. Tapi anda bantu dia pergi buat di dalam rangkaian Karin. Sebab you nak direct bantu Karin dan you nak menjadikan Karin menjadi independent seperti Milanda dan seperti anda. Faham tak? So apabila satu rangkaian 4 saja, you punya rangkaian sudah akan mencecah 300,000 TGS. You bayangkan itu Milanda, lepas tu Karin, lepas tu Karin dia bawa dia Rina, Rina bawa dia Abu. Contohnya lah, saya tak tahu siapa Rina bawa Rina tu ada key person lah. So empat orang ini sudah jadi ECA yang ada 3 rangkaian 100,000 TGS. Milanda ada 3 rangkaian yang 100 tau. Lepas tu Karin ada 3 rangkaian ada 100 TGS punya rangkaian Lepas tu Rina ada 100 punya. You punya rangkaian ada berapa ratus TGS. 4 orang you tangkap, 4 orang ini menjadi pahlawan general, pahlawan anda. Itu rangkaian akan mencecah 1,000, 1 juta TGS. 4 saja. You punya pahlawan. Faham tak, Xiao Jen? Buat bisnes ini makin buat makin free. Kenapa makin buat makin free? Sebab you punya downline dia sudah menguasainya. Makin you akan rasa makin relax. Bukan makin sibuk tau. Kalau makin ramai orang masuk rangkaian, makin you sibuk disebabkan you punya downline tak independent. Semua you kena buat. Faham Xiao Jen? Ya. Okay, so bila you fikir apa yang nak ajar mereka, apa yang nak buat di atas mereka sistem. Sistem tu bagaimana bermula lepas tu 3S kena buat atas mereka lepas tu 3 nadi. Lepas tu elite seminar. Bawa mereka pergi ke leadership meeting. Mereka kena qualify lepas tu mereka kena serius tentang leadership meeting, mesti hadir. Lepas tu buat apa? 6 kunci kejayaan. Pernah dengar 6 kunci kejayaan? Pernah ajar downline bagaimana nak lakukan 6 kunci kejayaan anda apabila buat target setting? Xiao Jen, ada idea tentang 6 kunci kejayaan tak? Xiao Jen? 6 kunci kejayaan yang pertama kunci itu apa? Itu six pilar ya? Bukan 6 pilar. 6 kunci kejayaan biar first adalah apa? Okey apa? You sudah jadi CCA you ini tak tahu tak boleh Ambassador okey lah, tak kisahlah. Tapi you CCA semua downline anda akan belajar dari Xiao Jen Betul tak? So you kena catch up dengan cepat 6 kunci kejayaan. Itu adalah sebenarnya semua yang kita tulis di dalam roda kejayaan. Roda kejayaan pernah dengar tak? Pernah pergi leadership meeting dah, Xiao Jen? Ada. Ada. Dalam leadership meeting kan ada satu roda kejayaan. Sudah pulangkan kepada cikgu, betul tak? Tak apa. So kalau you nak tanya bagaimana semua itu successful yes. Kalau you nak tanya bagaimana semuanya tertulis di dalam sistem. Faham tak, Xiao Jen? Bagi seorang leaders ada soalan nak tanya bagaimana semua sudah ajar you tau. Cuma masalahnya adalah berapa persen you implikasikan ataupun laksanakan dalam rangkaian.
So, Xiaojian, Anda boleh membina satu rangkaian yang sangat sehat dan sangat besar. Confirm. Dan sangat sehat, sangat besar. Kalau you apply, laksanakan semua sistem punya ilmu di dalam rangkaian. Dan Anda boleh, sebab Anda adalah orang yang berjaya. Kalau saya cerita kepada seorang yang tak berjaya, mungkin saya akan muntah darah. Dia tak faham. Okey. Tapi saya rasa saya cerita ini kepada Xiaojian akan fikir, lepas tu fahamkan, lepas tu apply. Betul tak? Betul. Yes. Oh, satu rangkaian Milanda tidak cukup. Tapi Milanda punya rangkaian, kalau Anda membantu Milanda mencecah 300,000, tengok Milanda 3 line 100,000 ya, 100,000 TGS, 139. Kalau wujudnya sudah 100,000 TGS. Satu rangkaian, dua rangkaian, tiga rangkaian bagi Milanda. Lepas itu dibawa Karin. Ya, Karin ke Karin? Karin. Okey, semua salah. Karin. Karin tu dia ada satu line 139, line kedua 139 itu 100,000 TGS dan dia Rina 100,000 TGS. Contohnya lah, you kena bagi tahu mereka, bincang dengan mereka dan mereka kena setuju. Mereka kena usaha. Setuju dan usaha. Okey. Rina sama juga 3 line yang 139. 3 line iaitu 100,000, 100,000, 100,000. You tengok you hanya fokus kepada Milanda, Karin, lepas tu Rina. Cari lagi seorang. Ini temponya 6 bulan. Bermaksud, you akan mencecah 1 juta TGS dalam tempoh 6 bulan tak sampai. Untuk satu rangkaian yang berjaya you membina. Guna ilmu ini untuk rangkaian yang kedua, rangkaian yang ketiga. Sama saja. Apa yang kita buat benda sama je. Sekarang, Xiaojian sudah buktikan 139 di atas diri sendirilah sebenarnya. Sebab you sudah mencecah 100,000 TGS. Betul tak? Tapi you punya akar macamnya satu line yang besar saja. Yang kedua masih lagi kecil akarnya. Betul tak? Betul. Hanya ada tunggu line. Upline, you borrow power. Borrow power, okey. Boleh dengar? Adalah sambilan. You punya downline kena borrow power anda itu adalah utama. Faham tak? Line yang kedua, line yang ketiga, dia sangat bergantung kepada bagaimana anda. Boleh. Mentor hang. So sebab semua kunci tu Terpenting. Ya, memang ada banyak syaitan-syaitan yang sentiasa suka kacau kita. Kami faham. Apabila itu kunci-kunci penting yang boleh buka minda, syaitan akan stop kita, hang seketika lah. Dia tidak jahat habis-habisan, dia tidak jahat semua. Dia cuma bagi kita satu awareness. Adakah you nampak kalau sudah hang kan, bagaimana ya kita boleh terus sambung dan terus boleh dengar ilmu itu apa sampai mana saya hang tadi. macam mana bina Akak. tiga akar. Yes, you punya akar kedua, akar ketiga tu, you punya downline siapa akar kedua saya tengok. Juliana bukan. Siapa yang akar kedua? Claudia. Yang mulai kelihatan ini yang Yanapa, Kai Octavia Yanapa. Lici. Vici.
Dia bilang sih bulan ini mau jadi ECA ya. Dan kemarin saya cek line satunya udah 80-an%. Line 2-nya kayaknya sekitar 50%. Line 3 belum sih. Halo. Siapa nama dia? Siapa nama dia? Thai Octavia Yanapa. Boleh type out Octavia, type. Hayati. Hayati. Ya, downline-nya. Oh, Hayati ya, Hayati. Hajati. Ini adalah line kedua lah. Hajati. Lici. Mento hang lagi, Mento. Semua. Semua. Oke, sampai mana? Oke dah, sudah hang. Line Belum keduanya. hang. Boleh dengar. Line kedua, Hajati ya, Ligji ya, Yanapa. Oke. Ya. So, Xiao Jen, line kedua sangat penting membuktikan you punya leadership. Faham? Ya. Line kedua dan line ketiga. Kita tak ada masa banyak sangat. Kita tak semua mahu. Tapi kita kena fokus kepada 3 rangkaian yang bagi mereka cukup besar. Dalam tempoh 6 bulan. Faham Xiao Jen? Ya. So, 6 bulan biar campaign kan? Osaka kan? Ya. Berapa orang you bawa mereka pergi? Buat tabelnya sih 28 orang. Bagus. So, dalam rangkaian ini siapa? Rangkaian pertama berapa orang? Rangkaian kedua berapa orang? Rangkaian ketiga berapa orang? Kalau satu rangkaian 10 pun sudah 30 orang. 3 rangkaian biar orang sahaja. Iya. Nampak tak? So, Ya. semua target yang kita buat tu dia berkait rapat. 139 pun di dalam rangkaian tersebut. 139. Dalam 139 biar rangkaian ini berapa orang pergi ke Osaka? Nampak kan? Dan berapa orang qualified leadership meeting? Kalau 139 tu ada ramai akan qualified leadership meeting, betul tak? So, di dalam rangkaian tersebut, inilah hala tuju ataupun unsur-unsur penting yang Xiao Jen kena didikkan, kena laksanakan, kena bagi tahu mereka, kena bagi mereka yang minda dan hati bersedia. Sebab kalau mereka masuk sistem, mereka kejar tentang Osaka. Mereka mau mereka sangat mahu pergi belajar leadership meeting. Mereka pergi ke brand ambassador seminar. Contohnya BOS, weekly meeting. Semua adalah ilmu. Kalau mereka mau berjaya, mereka kena ada sikap belajar, betul tak? Betul. Tadi biar soalan tanya, downline itu tak ada sikap belajar bagaimana? It's okay. Dia bukan key person. Faham tak? Dia bukan key person, boleh berjaya tak? Boleh berjaya tak? Boleh kalau dia ubah. You bukan Tuhan, Xiao Jen. You tak boleh ubah dia, betul tak? Tapi anda boleh bagi dia peluang. Terus follow up dia loh, ajak dia loh, tapi jangan jangan sedih sangat. Jumpa dengan downline yang mempunyai sikap yang sebegini, jangan sedih sangat. It's okay. Sebab kita tahu, kita jelas orang yang berjaya mempunyai karakter-karakter yang sebegininya. 1, 2, 3, 4. Betul tak? Sebab itu Xiao Jen berjaya. Xiao Jen tahu mau berjaya mesti rajin dia mah. Mau berjaya mesti positif dia mah. Mau berjaya mesti
Xiao Jian tahu dan Xiao Jian sudi lakukan. Betul tak? Iya. Downline Anda macam mana? Downline Anda, dia mempunyai fikiran dia sendiri. Betul tak? So, tak perlu ramai ya, satu rangkaian 4 orang saja yang sama dengan Xiao Jian. Milanda adalah orang yang betul pada masa sekarang. Lepas tu Karin lah. Karin, bukan Karin. Karin. Ajar saya bahasa Indonesia. Okey. Karin. Adakah dia orang yang betul? Sementara ini masa sekarang okey. Dia okey tak okey sangat bergantung kepada bagaimana Xiao Jian mendidik mereka. Ubah mereka punya fikiran. Bagi tahu apa yang perlu fikir, patut fikir, bagaimana berjaya. Dan mereka dengar, mereka belajar, sudi tak mereka ubah? Kalau mereka sudi ubah, kalau mereka degil, you tahu. Dia akan lambat. Dia lambat, tak semestinya Xiao Jian lambat. Sebab Xiao Jian ada ramai yang lain untuk Xiao Jian. Betul tak? Betul. Yes. So, di dalam rangkaian tersebut kan, 4 insan kekunci yang betul sangat penting. Pada masa sekarang, 7 bulan ini, wujudnya Milanda biar rangkaian. Milanda, Karin, Rina, dan sebagainya. Saya hanya nampak yang inilah. Tapi mungkin ada yang hebat yang saya belum nampak. Xiao Jian boleh nampak. So, bagaimana mereka boleh dinampak oleh upline? Xiao Jian kena tee up mereka. You tengok siapa-siapa yang bagus punya kandidat calon yang bagus you buat promosi. Semua upline promosi Xiao Jian. Betul tak? Xiao Jian rasa wah, macam semua orang kenal dengan saya. Kenapa? Okey. Okey, you sudah superstar. Tak cukup. Tak cukup. Berapa downline yang boleh jadi superstar? Xiao Jian, you punya downline So, apabila you sudah tahu Milanda adalah superstar anda, adakah you promosi dia? Promosikan dia. Buat interview, live interview dengan dia. Setiap pangkat boleh diinterview tau. Kalau bagi seorang yang menjadi ambassador, sudah buat interview dengan dia sudah. Facebook interview. Tek. Semua kawan-kawan supaya datang dengar bagaimana you punya downline jadi ambassador. Kalau dia sudah promote lagi RCA wah, interview dia lagi sekali. Tek. Dia biar kawan, saudara, keluarga semua. Untuk dia tau. Bukan untuk anda, untuk dia. Dia boleh jadi famous. Dari budak kecil menjadi seorang dewasa, dari ambassador menjadi ECA, DCA, dia proses kan. Berkali di interview dan dibuat Facebook Live oleh anda. Anda memang nak jadikan dia superstar. Boleh faham Xiao Jian? Saya biar bahasa okey tak? Faham. Saya biar bahasa tak susah nak faham. Kalau you tak faham, kena tanya terus direct. Online saya tak faham you kena cakap tau. Macam saya tak faham jadi you biar cakap, saya pun akan tanya. Apa yang cakap Xiao Jian? Okey. So kita memang kena faham. Setiap kunci endpoint. Okey. Promosikan mereka. Fokus kepada 3 rangkaian, promosikan mereka. Milanda ada satu, lepas tu hari yang kedua dan yang ketiga tu siapa ya? Yang ketiga. Mungkin Tan Juliana. Tan Juliana. Okey. Jangan mungkin. Ya, Secepat mungkin.
Ya, secepat mungkin you kena lock, you kena buat decision. Okay, ini adalah orang betul. You jangan sini sentuh sana sentuh semua yang mungkin. You ada 7-10 ambassador tau. Ini mungkin sana mungkin sini mungkin 6 bulan sudah lepas. Semuanya jadi apa? Okay, dia sudah hang sudah. Okay dah. 30 orang qualified Osaka. Berapa orang sudah qualified sekarang? Sudah qualified. Bulan 8. Maksudnya sudah qualified bagaimana? Sebab dia roll Sudah over. login kan? Login Bukan Osaka. login, qualified. Maksud Qualified dia bulan 7, bulan 6 dia sudah ambassador. Lepas tu kan dia punya SW dia kumpul bulan 8, bulan 9 sudah qualified 4 bulan. Sudah ada 48,000 TGS. Ada tak? Belum ada. Belum Okey. Sebab setiap bulan mereka yang qualified itu sangat penting. Siapa yang akan qualified pada bulan ini? Kalau 8, 9, 3 bulan baru boleh lah. 3 bulan kan? 1 tiket. 5 line 3 bulan 1 tiket. 3 bulan 1 tiket. So, rangkaian ramai orang qualify itu adalah letupan. Letupan itu adalah letupan. Bom. Mewujudkan bom di dalam rangkaian supaya rangkaian panas. Bulan ini loh. Siapa yang ada 48,000 PGS? Wah, 1 bulan 1 tiket. Boleh tau dekat Indonesia. Kalau bagi mereka yang rajinan, pergi sponsor ramai sebab Indonesia populasi tinggi, betul tak? Mungkin 2 bulan 24,000 bulan buat PGS sudah qualify. Mentor Hang lagi. Okey, itu penting. 2 bulan qualify ke 1 bulan qualify ke 48,000 PGS akan qualify, betul tak? Ya. Mungkin you punya downline ada yang sangat hebat. Dia boleh buat 48,000 PGS untuk qualify. 1 tiket 1 bulan. Dia punya sponsoring 100 orang, 200 orang. Sebab dia sangat rajin. Ada tak orang yang macam ini di bawah anda? You biar contact, you fikir. You biar contact siapa yang mempunyai potensi yang macam ini. Kalau tak 1 bulan, mungkin 2 bulan. 24,000 satu half tiket. 24,000 half tiket 2 bulan sudah qualify. Dia banyak sponsoring bukannya suruh dia beli produk banyak-banyak, itu salah. Tapi dia pergi buat sponsoring dia sponsor 100 orang tau. Saya punya downline yang sangat cepat menjadi RCCA kan, mereka semua ada karakter yang macam ini. Direct sponsor semua lebih daripada 100 orang. So, siapa dia? Di bawah rangkaian anda mempunyai calon yang macam ini. Ada. Saudara mungkin ada. Ini prospek mungkin. Kena tak minta ke lah. You tahu tak? Kena kira you kena bagi tahu apa kebaikan kalau dia buat macam ini. Ramai kalau kita boleh kita ada pilihan. Ramai orang kan kita boleh pilih siapa yang orang yang betul.
Boleh faham Xiaojian? Paham. So itu adalah salah satu high PGS punya strategi lah. 12,000 high PGS. Kenapa nak buat high PGS? Semua leader buat high PGS, apa kebaikan dia? Kita ada banyak pilihan. Apabila setiap leader pergi buat sponsoring, sign up setiap orang tu, kita leaders, kita kena pergi kenali mereka. Okey, boleh dengar lagi? Kita pergi fahamkan, kenalkan, 认识我们的下线。faham Xiao Jian? 认识，kenali kita punya downline. So ini adalah asas lah, basic. Okey, itu yang saya nampak. Oke, mentor. Bulan ini target berapa TGS Xiao Jian? Kenapa? Bulan ini target berapa TGS? Bulan ini, bulan 9 ini. 150.000. Sekarang sudah berapa? 49.000 ya. 50 lot lebih kurang kan? Okey, usahakan 3 rangkaian. Setiap rangkaian target mereka menjadi 100.000. Oke. Milanda kena lebih 100.000 sudahlah kan? Milanda kena lebih 100.000. Hajati, lepas tu Juliana, 3 line ini yang you rasa sangat potensi punya. Buat 3 line ini lebih daripada 100.000 setiap line. Iya. Kan? Apabila you fokus macam ini, 3 line sudah lebih 100.000, you sudah ada 300.000 TGS. Dan you biar downline untung, dia income banyak, tinggi, itu penting. Bukan you income tinggi saja. Nanti you dapat duit banyak-banyak, tinggi-tinggi, RM20,000 Malaysia, RM30,000 Malaysia, you biar downline RM3,000, RM5,000 tu tak sihat. Kalau boleh, you biar income dengan you biar downline biar income sama. You dapat RM30,000, dia dapat RM30,000. You dapat RM50,000 Malaysia, dia dapat RM50,000 Malaysia. Sama. So you biar rangkaian baru kukuh. Dan ini caranya baru betul. Bukannya jaga sendiri, tapi jaga downline. Dan you buat macam ini. Sorry. Yes, you cakap. Kan mentor bilang kan, mesti saya bangun 4 ini gitu kan. Saya ketemu mereka satu persatu atau langsung 4-4-nya saya ajarin gitu? Ikut you punya satu-satu kena jumpa, kumpulan kena jumpa. Ikut you punya contohnya, you nak pergi jumpa Milanda. So you kena bincang dengan Milanda, betul tak? Yeah. Apa yang dia mau. So apabila you bincang dengan dia, you sudah tahu dia punya rangkaian ada Karin kan? Okay, so you mungkin you boleh ajak itu panggil Milanda, ajak Karin, lepas tu you jumpa dengan Karin sama-sama. Yeah. Apabila you sudah okay rapat dengan Karin, kan, you boleh terus offer jumpa Karin punya orang. Sebab dalam satu rangkaian yang saya boleh direct pergi bantu punya leader ada 4. Kadang-kadang kita tak pergi direct. Kita suruh kita biar downline pergi buat, betul tak? Tak ada pergi direct. Tapi ada 4 orang ini yang kita kena pergi direct. Tapi pergi direct pun ada kait rapat dengan mereka pihak upline juga. Kenapa you nak turun ke bawah? Disebabkan you nak sekaligus membina. 4 ini sekaligus membina. Faham? Ya. So you tanya satu-satu ke, rangkaian ke, kumpulan ke, yes, it's okay. Yang penting pasukan ini bekerjasama bersatu padu.
Mereka semua mentor siapa? Xiaojian. Xiaojian adalah mentor kepada Milanda, kepada Karin, kepada Rina. Dan Rina, di bawah Rina mungkin ada seorang lagi. So, apabila anda melakukan satu strategi ke, satu home party ke, satu apa-apa ke, empat leader ini akan bekerja sama rangkaian tersebut. Semua benda yang anda lakukan untuk rangkaian ini lebih besar, lebih berjaya. Betul tak? Faham Xiaojian? Bagaimana pergi laksanakan? Ya. Yang penting you tahu, rangkaian perlu apa? You tahu tak rangkaian perlu apa? Tahu Milanda punya rangkaian perlu apa tak? Ya mesti diajarin yang tadi yang dasar-dasar sih. Yes. Apa? 3S, 3 nadi benar, IELTS seminar. Ya, apabila you pergi bersama dengan mereka, you akan tahu apa kekurangan mereka. Ajar mereka, support mereka, buat sama-sama dengan mereka. Yang penting apa tahu? Yang penting apabila you pergi bersama dengan mereka kan, mereka dapat peningkatan, improvement dari segi minda, dari segi impian, dari segi confidence. Faham Xiaojian? Apabila anda pergi ke Melinda bersama Karin, bersama dengan rangkaian downline yang key person you rasa betul punya orang, setiap kali you jumpa dengan mereka, mereka ada peningkatan. Impian makin besar. Yakin makin yakin. Makin rajin jumpa tindakan. Sama-sama usaha pergi lengkapkan satu target. Contohnya di bawah tu ada orang fight ambassador. Okay? Dia biar upline kena pergi bantu, betul tak? Apabila downline dia pergi bantu, dia biar downline fight ambassador 17 set. Contohnya, okey. Adakah upline ni adakan home party? Adakah upline itu adakan latihan, ajar 1 minggu sekali untuk support? Okey? Nampak So itu adalah aktiviti yang membantu rangkaian. Siapa yang follow up downline itu supaya dia keep on track, dia punya ambassador. So semua itu adalah details yang terperinci, yang detail punya tindakan-tindakan yang kita nak pastikan downline capai target. Okey, siapa yang pergi buat? Xiaojian you kena tahu loh. Okey, adakah Milanda dia buat lakukan tindakan tersebut? Kalau Milanda dia tak buat follow up yang begitu details, you kena ajar Milanda loh. Oh, ini Milanda sebenarnya dia boleh lakukan supaya dia biar downline boleh tercapai target ambassador. 4 leader yang anda komunikasi selalunya, dia akan faham tentang kebolehan itu. Contoh, kalau mereka rasa terpaksa. Siapa? Itu bukan key person. Key person tak akan rasa terpaksa ni. Dia bukan rasa paksa lah. Mungkin dia punya waktu tak ada senang. Kalau fleksibel, no problem. Fleksibel. Kita kan fleksibel. Janganlah, sebab itu saya tanya Xiaojian, siapa paksa you masuk jumpa saya? Tak ada kan? Rolf, siapa paksa you datang jumpa saya? Tak ada kan? Sudi. Betul tak? Adakah you terpaksa? Bagi tahu saya directly, adakah Cici paksa you, Xiaojian? Enggak. Casey paksa you, ada tak paksa you? Tak ada kan? Okey ya. So, kalau downline ada perasaan paksa, downline tersebut bukan key person pada waktu itu. Mungkin upline tidak boleh breakthrough tentang dia punya minda. Orang yang sudah hebat betul sudah di dalam rangkaian anda, kenapa anda tak boleh membawa hati dia? Supaya apa-apa yang dia lakukan itu happy je. Willing. The willingness is so important. Sudi. Betul tak? Dalam rangkaian tu, kita jangan buat sampai downline rasa terpaksa. Tak baik.
Kita kena selalu mutual komunikasi, mutual understanding. Saya faham tentang anda, anda faham tentang saya. Kenapa saya nak bagi tekanan kepada anda? Disebabkan saya mahu anda berjaya. You kena faham. Kalau dia tak faham, downline tak faham, nanti dia marahlah. Kalau downline dia faham, dia tak marah. Dia kata terima kasih, marahlah saya upline. Kalau you tak marah saya tak boleh tidur malam-malam. Setiap hari you kena marah saya baru boleh tidur. Disebabkan saya tahu anda mahu saya berjaya. Sebab faham. Kan? Mana ada yang rasa terpaksa? No. No such thing. Pak, ada jawab soalan anda, Udi? Outline, kalau kita yang rasa terpaksa, you cari satu dinding yang atas, you hantam juga kepala ke dinding tersebut loh. kan mungkin kita punya sikap kita tak suka paksa downline. Kita rasa dia tak mau buat dulu, tapi saya rasa itu penting perlu buat loh. Tapi dia mungkin dia tak boleh buat dulu, nanti baru buat dulu. Apa dia? Apa yang tak boleh buat, mungkin nanti buat dia benda tu apa tu, perkara tu apa? Mungkin review upline. Mungkin downline itu dia sibuk. Jadi kita mau jumpa key person dalam rangkaian dia, mungkin dia bilang, upline tak apalah, you proceed dulu lah. Saya memang tak bisa join lah. Ambil macam contoh itu lah. Yalah, sekali dua tak apa lah. Sekarang saya urgent ada sesuatu mah, kan? So itu pun kena tak boleh faham. Dan setiap downline yang tindakan reaksi dia kan, kita baca. Sometimes adalah emergency. Memang berlaku, tak boleh elakkan. Kita faham. Sometimes is a sikap problem. Sikap kita tahu dia sengaja nak elakkan. Dia sengaja nak buat benda yang mana? Sengaja tau. We know that. So daripada proses kita bersama dengan downline, kita lebih memahami tentang sikap karakter downline loh. Kita di dunia ini semua orang berlainan. Ada karakter-karakter yang berlainan. It's okay. Macam kita biar founder Hui Jin biar topik, satu pasukan, bukannya semua perfect. Dia ada kekurangan situ, ada kekurangan itu, baru boleh cantum menjadi satu yang perfect. Kan? So kita kena lebih faham problem dekat mana. Masalah pokok dekat mana. Kita ikut sistem, tapi jangan dibunuh oleh sistem. Sistem kita ikut. Kadang-kadang kita suka menggunakan sistem untuk membunuh downline kita. Faham tak? So segala-gala bagaimana apply sistem dalam kestudian ataupun kefahaman. Faham tak? You faham. Kalau you tak faham, semua benda itu adalah poison, adalah racun. Faham? Semua sistem itu adalah pengalaman untuk compress you punya kejayaan. Kenapa kita nak sistem tau? Kenapa tau? Sistem BE kan, kenapa kita mahu mesti apply sistem di dalam kita punya business ini? Faham tak, Xiaojian, Ruth? Apa sistem begitu penting sekali? Mungkin ada pengalaman bisnes lain, pengalaman cara. Contoh mereka yang buat e-commerce lah, traditional business lah, managing director, management biar skill lah, itu dan inilah. Ada banyak syarikat ada cara-cara berlainan. Syarikat A, syarikat B, direct selling syarikat lain. Buat binary punya, buat investment punya, skin cepat kaya,
banyak syarikat di luar sana, mereka ada cara mereka sendiri. Betul tak? Semua cara yang lain, apabila anda pakai di dalam BE, dia akan membunuh. You jangan rasa, oh, sana buat sangat bagus mah. Oh, syarikat lain, dia guna cara itu sangat cepat, sangat bagus. Tapi itu adalah cara lain, bukan sistem. Betul tak? Cara lain, guna di tempat lain, mungkin dia berkesan. Baik, nampaknya baiklah. Dia nampaknya baiklah. Tapi apabila benda yang baik ni guna di BE ni, dia akan membunuh. Faham ah? So, kenapa kita nak gunakan sistem? Disebabkan kita membina satu budaya dari asas. Dari langkah pertama sampai hari ini. Kita sudah wujud satu cara sendiri, tersendiri. BE punya sistem. Kita kena faham benda ini. Oleh itu, semua orang ikut cara yang simple ini akan wujudkan kekuatan simplicity. Simplicity, dia mudah, dia senang, dan dia cepat. So, itu adalah kebaikan sistem. BE punya sistem sesuai dengan marketing plan kita, tally dengan budaya kita, tally dengan education kita. Itu adalah keunikan BE punya sistem. Kita kena faham benda-benda macam ini. Apabila kita aplikasikan, kita belajar dan kita nak ajar kepada downline, downline juga kena faham. Mungkin dia akan question you biar bagaimana bermula. Kenapa bagaimana bermula macam ini biar? Kan kalau kita buat cara ini kan lebih bagus. Oh, kenapa you punya sistem education ini seminar mau cakap macam ini ya. Kalau ikut saya punya pengalaman, saya berniaga 40 tahun, 50 tahun, saya bantu orang macam ini dia punya cara, dia punya pengalaman. Mungkin you ada jumpa mereka di luar sana yang akan ada fikiran yang macam ini. Kan? Tak apa. Yang penting kita biar leader faham. Semua BE faham tentang keunikan BE biar sistem. Oh, Xiaochen? Faham tadi saya cakap ya. Wah, 1.5 jam. Tidak Tengok terasa Jessie 1 jam setengah. Sudah. Jesslyn punya muka. Casey Jesslyn. Apa? Sudah hang. Paling happy adalah nampak Casey lah. Betul. Kayaknya happy, betul. Tina Agustin. Tina adalah Agustin. Agustina. Tina. Oh, so Agustina Sutanto Jaya. Oh, so dia pakai guna belakang Tina. Agustina Sutanto Jaya. Masih Anda bersama kita? Maaf ya, tadi ketemu jaringannya. Boleh dengar? Bisa dengar. Terima kasih. Sentiasa bersama. Hati sentiasa bersama. Okey, Xiaochen, apa lagi soalan nak tanya ke Ruth ke? Nak tanya ke? Soalan terakhir lah, soalan terakhir. Mentor mau tanya, mentor. Boleh.
Kalau kadang kita ya mau membina rangkaian itu ya, mau membimbing downline itu, kita seperti rasanya lebih ingin dari mereka itu gimana? Boleh nggak kita karakter seperti itu? Saat melihat seseorang kita sharing dia udah mau ya, tapi kita punya sometimes orang akan lihat kita terlalu too agresif ya terhadap dia atau gimana? We don't know how, kita tak tahu bagaimana nak adjust agresif tak agresif kita macam mana kita tak boleh tahu. Bagi saya kan agresif kita sangat mahu adalah sangat penting. Betul tak? Tapi orang jadi kehadap saya tuh kayak apa ya? 他不会配合我，我要这样快，他就觉得我为什么这样的这样 aggressive，给他压力等等这样咯，对不对？所以好，我也是这样的。我以前呢，我以前到现在还是这样的。我要 aggressive， 要快，我要什么？可是我现在更加懂得看人，就是faham tentang apabila kita mahu kita aggressive. Kalau mereka juga mahu agresif, kita boleh match loh. Nah, sangat cepat loh rangkaian tersebut, betul tak? Tetapi kadang-kadang apabila kita sangat mahu agresif, downline dia kata dia bukan jenis yang sangat mahu. Oke ya? You sudah tahu. Apabila you sudah tahu tuh, you janganlah terus agresif lagi. Jangan, tapi you bincang dengan dia, buka dia biar minda, buat dia agresif dulu, baru you pergi agresif. Udah, tapi kok nggak agresif ya? Dia perlu masa. Tapi keagresifan, you terus agresif kepada mereka yang mau. Paham tak? You jangan disebabkan downline itu tak mau agresif, lepas tu you hilang you punya aggressiveness. Jangan. Ya, sometimes bisa I feel guilty gitu kok No apakah problem. karena Jangan. Gitu? Kita punya impian nak berjaya tetap sama. Kita tetap kita. Cuma kita kadang-kadang jumpa dengan orang yang tak sama dengan kita. Kita rasa sakit hati. Kita punya hati itu gelas sudah pecah. Sometimes like that. But ingat, disebabkan mereka tak mau agresif, so oleh itu mereka bagi benda-benda yang rasa paksa saya lah, marah you lah dan itu ini mah. Betul tak? Agresif Anda tu, impian Anda, kehendak mau berjaya itu, you kena teruskan kepada mereka yang boleh sama frekuensi dengan Anda. Tapi bagi mereka yang you sudah tahu, saya buat macam-macam ini ya, dia tak boleh terima. Okey, saya akan ubah approach saya kepada orang yang tak mau agresif ini. Faham Saya ubah saya punya approach. Mentor, sometimes I can feel I lost my energy because I leading that kind of people, or I leave them, or go to the next. Jump down. Oh, jump down. Kalau ada pilihan, kita jump down. Sebab kalau kita turun ke bawah, bantu atas juga secara tidak langsung. Kalau you tak boleh jump down tu, jump ke beside. Go to next ya. Pilihan yang pertama adalah kita kena sentiasa turun. Sebab itu saya kata 4 nah. Ini turun. Apabila you turun ada orang di atas tu akan berkembang. Kadang-kadang dia mati tau. Apabila you turun. Sebab dia punya minda ada something wrong. You tahu tak apabila kita turun membina rangkaian sometimes manusia ini dia punya otak lain. Dia suka benci lah, curiga lah. Dia suka itu dan inilah kan. Manusia suka banding you sudah cinta saya punya downline, tak mau saya sudah. You tahu tak? Kadang-kadang ada downline yang akan fikir macam ini tau. Apabila kita turun. So, ini kita kena berkomunikasi loh. Setiap key person yang kita mendidik itu demi siapa? Demi rangkaian. Untuk supaya rangkaian boleh berjaya. Betul tak? Manusia ini ada beberapa unsur yang kita kena jagalah. Yang pertama adalah tamak, greedy. Greedy tamak. Yang kedua adalah power.
Power mau power. Satunya mau lebih banyak dapat sendiri, jaga sendiri. Saya mau lebih duit. Satunya saya mau lebih power. Orang semua mau dengar cakap saya. These two things are very dangerous. Greedy and power very dangerous. Apabila kita membina rangkaian, kita kena faham. Kadang-kadang orang yang hebat, dia mau power. Orang yang sudah kaya dengan duit, dia mau power. orang yang tak ada duit, dia mau duit lah. Okay. Dia mau yang okay. So, bagaimana kita nak selesaikan masalah ini adalah kita kena fokus bukan atas diri sendiri. Selfless. Apa yang kita lakukan ya, jangan demi kepentingan diri sendiri. Ingat, jangan. Walaupun you boleh dapat income besar ke, power ke, but it's nothing. You must think selfless. Selfless, jangan selfish. Selfless, jangan jual ikan, jangan selfish. Tapi selfless. Faham tak, Ruf? Don't selfish. Jangan ikan, tapi selfless. Lupakan diri sendiri demi kebaikan orang lain. Sentiasa ingat, no? Apa yang anda dapat, berapa banyak pun you tak boleh bawa apabila anda mati. Anda meninggalkan dunia ini. Tetapi jasa-jasa yang anda sumbangkan kepada downline, kepada masyarakat akan tetap ada di masyarakat hati orang lain walaupun you sudah meninggal dunia. So, lupakan diri sendiri, lupakan. Forget about yourself. Dan you fokus kepada bagaimana membantu downline anda berjaya. Saya sangat-sangat harap nampak RCCA yang pertama Roof, RCCA yang pertama Xiaojian, Indonesia Market. Apabila Indonesia Market IBO, kita sudah mencecah 100,000 orang, 200,000 orang IBO, ada 50% ataupun 80% adalah dari rangkaian Roof dan Xiaojian. Apabila kita akan buka cawangan Jakarta lah, nanti Subaraya lah, Batam lah, semua cawangan-cawangan mungkin kita akan buka. Itu point center dekat Jakarta, kita baru mula tahun ini. You bayangkan 3 tahun kemudian, 5 tahun kemudian, Jakarta ada berapa populasi ya? 270 juta. Oh, Jakarta. Oh, Jakarta Indonesia. Ya. Indonesia ada 270 juta. 270 juta populasi tau. Bayangkan kalau Xiaojian dengan Roof betul-betul duplikasikan sistem. Rangkaian yang terbina di Jakarta, di Indonesia sangat kukuh. Kukuh tak kukuh adalah di sini, mindah pikiran. You jangan ingat dia BSV tinggi akan kukuh tak, hati tak ada kan, dia akan bercerai. Lakukan sesuatu yang salah, sementara itu dia boleh dapat SPE, dapat untung sementara, tapi dia tak akan tahan lama. Cannot sustain. Kan? So, apa yang kita nak lakukan, Roof? Kita nak nampak adalah apabila Roof ke, Xiaojian ke, Agustina ke, berjaya di Indonesia, mempunyai kepimpinan yang betul. Kepimpinan yang betul. Bermaksudnya anda punya fikiran, anda punya hati adalah betul. Sentiasa mengajar ajaran yang betul. Ingat BE is not a business only. Kan nak servis kan, Xiaojian. Ingin servis kan? Now God is sending a BE International for you to serve more people. But how? Must use the system. Jangan use the way yourself. Jangan guna cara sendiri tau.
Guna sistem BE ya 139 menjadi RCCA. Dapat kekuatan, pengaruh. Ramai orang akan dengar you punya cakap. Apabila you suruh dia buat baik, dia buat baik. Faham tak kekuatan BE International menjadikan masyarakat lebih baik? Di Indonesia sangat perlukan anda. Kami tak ada wakil di Indonesia, melainkan Ruth, Xiao Jen dan Agustina. Siapa wakil kami? Ruth. Ceng ceng ceng. Siapa wakil kami? Agustina. Ceng ceng ceng. Siapa wakil kami? Xiao Jen. Bukan pasal pangkat, no, but the heart, determination to make the network big. You punya rangkaian akan besar. Saya tengah fikir apabila kita buat BE convention dekat Jakarta, itu Xiao Jen naik atas pentas BE convention itu ada 10,000 orang hadir. IBO, BE International di Indonesia, semua pergi ke Jakarta di pentas. Itu Xiao Jen keluar saja, macam Li Xiaomei ya, Li Xiaomei kan keluar BE convention. Wah, Xiao Jen, you bayangkan 10,000 people. In Malaysia only we do 3,000. Populasi Malaysia kecil mah. Boleh fikir, boleh bayangkan lah Xiao Jen. Ini yang kami nak nampak lah selepas 3 tahun kemudian di Indonesia. Sekarang tahun pertama. The first year, you sudah jadi CCA, but CCA hanya first level saja. No, this is not healthy CCA. Ini adalah CCA yang initiate lah. Baru mula itu pokok biar benih baru. Pokok itu akan jadi besar dah. Akar akan menjadi dalam dah. Tree line. Dan apabila you cerita tentang BE convention di atas pentas itu kan, you list down you biar RCCA di belakang tu ada 20 orang RCCA. Wah, kita biar RCCA yang baru masuk Huingok. Udah lengkap, 4 naga udah lengkap. Tapi ekornya hilang. Yes. So Huingok, apa kabar Huingok? Baik mentor, sorry, aku habis habis ibadah. Faham, saya faham. You ada itu servis ataupun tugas duty yang anda kena lakukan. Iya, berdoa dulu sama Tuhan. Yes, masalah. Tuhan sentiasa bersama kita, jangan risau. Sentiasa di dalam hati kita. Tak kira di mana. Baik, mentor. Tapi apa yang ruginya adalah kami sudah mau bersurai. Iya. Soalnya kalau hari Minggu jam segitu emang sama suami sama anak-anak harus ibadah. Faham. Aku nggak dapat banyak ilmu deh mentor. Yang penting happy di sini Zoom. Sebab pandemik kan kita tak boleh pergi ke Indonesia. Saya rasa tahun depan, mungkin tahun depan 4 naga ini semua sudah jadi RCCA. Amin. Tahun depan RCCA tak RCCA saya tak tahu lah. Tapi CCA mempunyai rangkaian yang lebih 100,000, 139 itu mesti. Paham tak? Paham. Ruth, you kena ada 3 rangkaian, ada 139. Lepas tu Agustina, Sustanto, Jaya. Ada line yang 139. Line yang kedua 139, line yang ketiga 139. Maksud 139 adalah line tersebut lebih daripada 100,000 TGS. Okey ya. Lepas tu Huingok ada 3 line yang 139. Lepas tu Xiao Jen yang ada 3 line yang 139. 4 naga itu baru dipanggil naga. Kalau tidak dia hanya ulat saja, ulat. Naga dia bukannya di longkang. No. Naga tu, you orang tu jangan berenang di longkang. Okay? Pergi ke lautan.
pergi ke ocean. Naga tu baru boleh. Dan Indonesia sebenarnya adalah ocean tau. Oh, Indonesia adalah 200 juta populasi ocean. Populasi seumpamanya satu lautan yang besar. 4 naga yang di Indonesia tu, adakah dia boleh? Penting. Okay? So roof mainkan peranan sangat penting loh. Lepas tu Agustina Sutanto Jaya. Tengok dia punya nama sudah berjaya sudah, nampak tak? So, lepas tu Hui Ngo. Lepas tu Julie. Julie adalah you punya English name Christian name. Julie. Hanya panggilan aja. Nama saya Xiao Yan. Hua Yan de Yan. Xiao Yan. Julie 呢 ？Julie 是你的 Christian name. Nickname. Ya, nama panggilan aja. Nama panggilan. Biasa orang yang paling rapat dengan Anda panggil apa? Panggilnya. Yuli. Enggak. Jupe. Oh, Jupe is the one of actress Indonesia is very sexy. Oh, Jupe. Jenny apa Jupe ya? Ya, Jupe. Oh, Itu lagu Jupe. dia. J-U-P-E ya, Jupe. Jupe. J-U-P-E Jupe. Kita panggil Jupe ya nanti. Udah Xiao Yan aja. Xiao Yan. Xiao Yan adalah Chinese name lah, Xiao Yan. Julie adalah nickname lah. Ya. Jupe adalah you biar Hani panggil you biar nama lah. Enggak, teman-teman dekat. Teman-teman panggil you Jupe. Oh, bagus. Oh, okay. So 4 naga. Agustina Sutanto, sudah nampak dia punya muka. Ya, sorry. Ya. Sebelum ini saya pernah selalunya dengar Siungo cerita Agustina cerita berkongsi ya. Kan ada share kan. So saya sudah banyak kali lah dengar kisah-kisah yang hebat yang berlaku di Indonesia oleh 4 naga ini. Naga. Oh, semenjak ada Xiao Yan. Xiao Yan. Xiao Yan. Okay. Xiao Yang. Xiao Yan. 正确的发音叫做小燕。这个名字叫做肖剑，可是华语名呢叫做小燕。小燕啊，so semenjak 小燕 datang menjadi salah seorang leader dalam rangkaian roof ini, satu rangkaian menjadi lain. Oh, naga ini ya, semua naga sudah awaken. Sebelum itu adalah naga juga, tapi di longkang. Sekarang dia lain. Sekarang naga ini mula beraksi di lautan. So apa yang saya harap adalah apa yang saya cadangkan tadi lah. Next year, 6 month time tu, semua ada 3 line yang betul-betul solid. Tadi saya ada cerita dengan Xiao Yan tentang bagaimana satu line nak kunci 4 key leader tu. Apply sistem di dalam 4 key person tersebut. Semua kena lakukan, Roof you kena lakukan, Agustina you kena lakukan, Hui Ngo you kena lakukan. Dan saya nak nampak you betul-betul solid membina 3 line. 3 line. Ini adalah rangkaian roof you biar rangkaian jangan bagi dia dalam line nampak. Tak boleh. Sebab apa? Sebab roof biar rangkaian sangat-sangat besar sampai saya pun tak habis nak lukis. Saya hanya lukiskan itu key person saja. Daripada roof saya sudah nampak boleh menjadi RCCA tak lama lagi. Lepas tu Agustina boleh menjadi RCCA tak lama lagi. Lepas tu Hui Ngo boleh menjadi RCCA tak lama lagi.
Tengok dia tengah driving ni, dia punya mobile sangat besar. Tengok. Okay. Lepas tu Xiao Yan akan menjadi RCCA. Nampak 4 naga ini ya? Akan menjadi legend di Indonesia. Boleh? Ini adalah conclusion saya lah. Agustin tak ada tanya soalan, dia relax je, dia steady dah, always steady. Agustina. Dengar saja mentor, udah cukup. Yes. Okay, baik. Saya dengar Jupek punya anak dekat Singapura. Jupek. Iya, mentor. Anak saya yang satu sudah lulus, yang laki-laki sudah lulus. Sekarang kerja software engineering di Shopee, Singapura. Oke, yang kedua? Yang kedua masih kuliah, sekarang semester 3 di Business School, ESSEC Business School. Dua-dua di Singapura lah? Iya. Oke. Hui Ngo punya anak pun di Singapura? Tidak, yang besar di Jakarta, yang kecil di Taiwan. Oke. Dua juga? Dua laki, ya. Oke. Agustina? Anak saya yang pertama sudah dokter, yang kedua kuliah di China, Nottingham, tapi lagi online. Yang ketiga masih SMA. 3 lah. Ya. Satu di China, satu di bekerja sudah dokter. Ya, satu masih high school ya, SMA. High school dekat Jakarta. Ya. Oke. Ruth? Satu saja. Di mana? Singapura. Singapura. Oke. So happy, sangat happy. Wow. Sudah anak semua sudah besar, sudah boleh enjoy life. Beberapa tahun lagi sudah boleh enjoy life. Tapi nampak muka-muka Ruth, Xiao Yan, Agustina dengan Hui Ngo macam 20 lebih, 30 saja umur orang. Tahu bagaimana orang keep anak sudah begitu besar tapi masih boleh nampak muda. Happy Happy ya. Okay. Apalagi join BE, I'm more happy. Yes. You find the value of life. Yeah. Yeah. If not, I don't know what I want to do. If I only have one son and go to Singapore, I really don't know what I want to do. Okay, faham. So you sudah dapat, sebab itulah you dari Jakarta terbang ke Malaysia bergabung dengan BE International. Yeah. First time saya bukan mau I don't think about business. But because I know my passion is to help people, this is become a game for me. If people sembuh gitu saya happy. People sembuh, saya happy. Lalu leader bilang, Jetan, Xiaomei sama Woody, why not you become a pioneer leader in Indonesia? Wow, so semua tahun lain kena berterima kasih kepada Ruth, Xiao Yan, Agustina, Hui Ngo. Kalau tak ada Ruth, tak ada anda. Adalah. Yes. Sebab Ruth tu, dia nampak peluang dan dia bertekad. Dia buat BE, barunya keluarnya anak lah, cucu lah, cicit lah, sampai sekarang. Semua disebabkan permulaannya Ruth. The belief, Ruth dia percaya dan dia bertindak, barunya ada anda. Barulah anda dilahirkan di dunia BE International. So apabila jumpa dengan Ruth, kena hak dia, kena cakap terima kasih Ruth. Because of you, terima kasih mentor juga. Kalau nggak ada mentor, Jetan, Xiaomei mentor Woody, mentor ini Casey, Jesslyn, sama KK juga. Pertama kali kan saya berjumpa dengan di HQ baru nyampe belajar malam. Woody bilang kita mau weekly meeting, pergi weekly meeting. Jadi di sana habis acara saya berjabat tangan, berkenalan dengan Chong Chian, RCCA mentor, sama Chua Tikun, semuanya saya ditemukan. Jadi want to say thank you to you all Without you all,
Truth is nothing. If you are not guide me, yeah, how can I be in BE? Yes. So, yalah. Apa yang nak cerita lagi? Sudah. Ini adalah gambar. Udi dia tunjuk gambar. Dulu. Ah. Apa saya lihat semua orang BE muda-muda, ganteng-ganteng, cantik-cantik. Waktu jabat tangan, kok tangan semua panas. Saya tanya Udi, you must wear Aurora pants. Karena tangan saya dingin. Yeah, I feel warm. I feel a different atmosphere when I'm first step in BE HQ. Wah, saya Because sudah of you all, yeah. Because of you all, very humble, very nice to me. If not, I'm not go for the second time. Yeah. Okay, so now is the time for you all to spread and to bring up your follower. Penting sangat-sangat penting Apakah hasrat kami adalah nampak downline berjaya? Boleh nampak downline betul-betul membina rangkaian yang solid lah. Okay, Xiao Yin. Okay, mentor. Baiklah, sampai sini saja. Ambil gambar. Siapa ambil gambar? Thank you so much ya mentor. Fatiko, the other mentors. 2, 3. Ada love tunjuk love. Okay, boleh letak love. Love, okay. 1, 2, 3. Okay, Tina punya love hilang. Dia tahu tak bagaimana nak letak love? Hilang. Tina. You pergi ke reaction tu, lepas tu tekan love. Reaction. Tina, belum nampak you punya love lagi. Mic-nya tutup. Di mana? Di participation apa di mana letaknya ya? Yang di klik 3. Yang di klik 3 titik itu. Sabar, wait. Klik 3 titik. Di bawahnya ada. Iya. Enggak ada 3 titik ya. Tina Oh manual. iya. Oke. Sorry. Hilang. Di bawahnya enggak ada ya. Sudah enggak apa-apa ya kalau enggak. Enggak ada ya. Nampak you biar cermin mata saja. Enggak ada apa? Enggak ada love di sini. Pencet more, Bu Tina. More. Terus ada di situ ada muncul. Pakai iPhone kan ya? Bukan, pakai laptop enggak ada ya? Ada juga. Udi pakai apa Udi? Reaction, ada reaction Enggak ada. Smiley face. Yang ada smiley face sana. Mungkin bukan yang latest ke Zoom. Ada update you biar Zoom. You guna macam ni. Tina macam ni. You guna macam ni ke? Macam ni ke? Macam ni ke? Okay. Come. Okay, 1. One, two. Tunggu. Hilang. 1, 2, 3. Ini melambangkan ya, walaupun kita jauh di jarak ya, tapi selalu kita dekat di hati. Thank you semua. Thank you Harap semua. satu kali dari mentor semua. kita jumpa offline. Okay, bye. Okay, bye. Mentor. Thank you mentor. Thank you mentor. Thank you. Bangganya. Okay, so we all go off first. Okay, bye-bye. Okay, bye-bye. Thank you, mentor. Bye. Bye-bye. Kami set satu time untuk buat progress review. 我们是一个时间做 progress review 做这个你看到弄到我的名字我都有点打 kick 了。OK， 小燕的review 要几时？等下我是 OK 啦，2点这样我是可以啦。你们看你们可以没有咯？看他们可以没有 ？OK。如果不能就要改一下时间，因为刚才我1点有就要你几点？
我1点。1点这边2点。就这个。哦，是我们这边就我的意思是说，是我们这边2点过后啦，只是Woody 他BE time 3点他就不能嘛，你们不用紧，谈一下，然后过后再给我知道，是因为要做会后会要跟小娟那边看他有 OK 没有啊？现在啦，一个 toilet break 5分钟，我们接咯。叫他再叫他来呀，是吗？你除非你要见一下子咯，因为要吃午餐了哦。怎么样？我是 OK。还可以啦，因为不然的话，Ruth 只有1个钟罢了。3点我们有 appointment 啊。那如果这个也是有是吧？你们的2点我要开 Zoom 跟新的要 fighter 就现在咯，现在我叫他呀。你给我5分钟下，我去拿 delivery 啊，你叫他进来。我叫先。来看。你们那边没有吃饭啊？1点了。是要哦，现在Cici ya? Boleh masuk sebentar untuk MAM kata Cici. Zoom link tadi ya. Oke, thank you ya. 我现在一样咖啡顶着2先。你们肚子饿吃咖啡没有上到位啊？我是其实不能的，是看个人，我本身是没有问题啊。等下见1个半小时哦，我等一下也是要吃午餐，如果是这样就不能久啊。去小便一下子。我去厕所先。
Woody belum stop recording. 你们自己煮还是去买？礼拜天今天买哦。买啊？哦，可以测线哦。我也是饿了，其实。去测线了，他们还没进来。来不及，因为我要弄热它。哦。我要见了你们我才去。都一下子咯。你们呢？回来还要照烧它啦？还要照烧？不是，因为是刚才买了的，冷了吗？我以为怕 COVID 要再照烧。没有。小娟有没有？